ase bunge ya Bobasi ase kaunti ya Kisii nigo naro aborkia na aborkiwa pamoja na abaiburi banyarako babagwesokia bune njira ya moyo gochengera machibu maya kuru ase bunge yo ya Bobasi. Murikito Brian Nyakundi na nyarako bakagosanga negati ya barimu abanne kuru ase chiskuru chiga chechi secondary ebirengerero bya aborkiwa na baiga aborkia abagendate gochengera machibu aiga ase njira ngia abanyarako babakuru gosemeria kwabo unakera machibu ayo harachigo soka ase njira yo boikiranu chiskuru kuru ase orgongorega hanemono kuru ase nsemeyo ya Bobasi chichikonyara koba chigo koribuya ekerobono amatemu yekerasi gia 12 bwo mwaka oeta abwatukwali tukolia rero nigo chiskuru ao ime yebunge ya Bobasi charekana gokolia buya ime yeskuru ya Bishop Mugendi Nyakegogi eyue gotoka ase ensemo ya Itumbe ime sub-county ya Sameta Boniface Masese Nyausi oyole omwalimu omunene ime yeskuru eyo nigo agokera amachibu ya matemu ime yeskuru eyo abo ase skuru eyo ya nyora emin ya isano na ibere nechinuguta 14 ime yesukuru eyo ya Bishop Mugendi Nyakegogi nigo abana babere abatangani banyora emin grade ya B+. B plain baba abana 33, B- baba abana 50 na babere, C plain baba abana 50, C- baba abana 15 na babere, D+ baba abana babere nabo igo D baba abana babere. Mwalimu monene Boniface Masese Nyausi togenda tugapokea matokeo na bone togenda tugukwana twanyorera matokeo y'abana funsi 80 sabana funsi abaye 80 abana 60 already bameke to university ndobada C+ and above abana twabata umwaka uri nabange twabata abana 244 igo ko nyora result yana bera ile chingaki ubakora bonse lakini twabata matumaini nga emini itoneche impuru ubwatekana na yare twanyarire boniga nigo mwalimu oyo boigo aboria aborokigwa bali abataragokigwa na machibu ya matemu abo koirorera amatemu abo gose gosoa chi college liyo kogendereri amasoma abo mwanza semwabeta oyo konyora matokeo shukuru Mungu atago isanegete bona kuaga nekia na munde na bokororo goso koirora chikozi nechi nyinge tira chiskuru chi college cheito GTI nyatanyora grade kiraka ira university na bogo chini chi college checho tali rasmi mwanzo magenda chi university ase eskuru ya Christ the Teacher Kenyoro eyue gotoka ase nsemo ya Ogembo nigo mwalimu omonene boigo agokera amachibu yeskuru yae abuase aborokigwa bonsi 19 bakora buya kegima. Kenyoro secondary school is situated in Sameta sub-location. We registered very few students, but we expect the good results. We actually did the exam in another center because there were very few, but despite the fact that very few, we expect the result which is good. Ginko ripoteri egetaseni kiagetembe korua ase sub-county ya Sameta iwe gotoka ime yebunge ya Bobasi ime county ya Kisii. Ediatariane Brian Nyakundi.